Teman-teman, Aing sekarang pengen jalan-jalan nih ke tempat pemadam kebakaran. Cuman macet banget ya. Waduh, ada apaan sih? Wah, ile pantesan ini ada bulldozer parkir sembarangan aja. Hehehe. Aduh, yuk ah kita lanjut lagi, teman-teman. Wah, ini dia nih, teman-teman. Tempat pemadam kebakaran. Lihat noh. Keren-keren banget ya mobilnya. Waduh, ada ambulannya juga, teman-teman. Ini tuh ada truk-truk gede. Cakep bener, teman-teman. Wah, ini dia nih truknya nih yang suka ayah lihat nih kalau lagi latihan. Tuh, lihat teman-teman, truknya cakep bener dah. Merah-merah, wih mantap. Keren-keren banget ya mobil-mobilnya. Aduh, ayah jadi ngebayangin dah, keren banget ya kali ya kalau ayah jadi pemadam kebakaran. Wah. Nah, Pok, kenapa ingin disiram sih, Pok? Dah, lihat noh, bikin aja lu, Tang. Bagaimana sih? Udah tahu jalan raya, bukannya cepet jalan malah berhenti sembarangan. Iya maaf ya, Pok ya. Iya maaf. Maaf. Aduh, Pok, tapi ini kok ngomong-ngomong bau bener ya, air apaan? Itu air kocok. Air kocok. Ih, lagian deh tadi ditepokin, bukannya cepet jalan malah bengang-bengong aja. Udah cepetan jalan. Hah, iya Pok, iya. Aduh, apes dah ayah. Bau bener ini air kocok. Aduh.